Han ian nantuking ta an siniku ta lopok ka madia sepa ta tantungu ka mamin a lehleh ka madia a pangkamakadan ita a haiza tu mantalok a dana musutu manasansan a dana kanglat haiza tu pantungtung a lehleh ka makai munhana minan tu lakai acang i bunun a maskong a mina lehleh a madia singkukuza ka pangkamakahanan dana kal tu pangian i kilasasasing tu malasasasing i tu lehleh ka mahaiphaip ti han singiku ta kisacua haiza ni ka baklu lasasasing i mataliskang tu lehleh mangka maka tu atiki tu silasasasing a maipia na tisuni na asa mapiciali tu cia maunting i lehleh tu nitu mucau maskong na maka sinudadana na maciala sinudadan. Muaza kisacu i han lehleh malanoko saduki tu sasing niku na haiza ni lopoku ka atiki ca islasasing i lehleh maca mucua mataliskang a makacibang a maka mataliskang makacibang tu lehleh ka na aminun ca lasasing a ma lopoku ka han singiku tia pamastan madia bunun a tantutungu sepakan cenyo lansi ta a maka tu takita min bunun a madia mina munata a pangka maka bunun ita a cia tantungu ka nine makan citu makua ka dana mintun amine makalmang maskong maunting i lehleh ka kapisingun epi tu singkukuza. 他們都開很快，哦，那個蠻危險的，尤其是現在小朋友都有放假吼，他們都會騎來騎去吼，還是要安全第一啦。 尤其哦，我們這個做務農的人吼，經常吼也覺得買這樣出入也非常的困擾了。我們覺得吼，最好是每天吼來這裡執勤吼。 Maka han nantungking ti kisacu lopoku ka haiza tu tau ka mupati tu islasasing i tu mamaskong i lehleh kuna maka tas'a ka pihanunan siniku ta ikmeun ita tupa ka han kisacu han singiku ta tu maka silasasing di kuna nitu mua tisuni tupa tu haiza cia kisacu ha singkuzakuza. Maipia mastanan maka nanu liskinan na asa tu mata bunun a makai maunting i lehleh ka nitu mucua maskong opana maka sinunting lehleh ka na maciala sinunting. 本路段也是前往台塔家的遊客以及本信義鄉的部落居民一個交通要道，筆直的路段超速的幾率就比較大增吼。那我們在設置在這邊這個路段，也是真的是提醒用路人吼，要注意自己的安全。 Tupa ka sasbina tu kisacu tu maka cia kislasasing di kuna kabasa na maka kisacu na tidudulul i hanan silaki dan mazang i manaka lasasing tu cima ka maskong a maka lopoku maka huvevun ini baklu di kuna maka cia kislasasing di kuna na maka cia kisacu ana maktu i muad i hanan tu masiciala dangiana na tu maka tu sinkuzakuza ka na 很安全. Atul sinbadbad.